Ani aphrangsi men men chethan ik tha lapen ladak kopi ahem lo la than. Tongphar hem. Tongphar hem. Nangli men ke? Basa pule. La nangli hem kiru rai todap nang tomon thi laso tomon hoto labangso hem kiru dun ma? Kalang lo. Koson ma si ri longpo la hem adung pine thengpi jong krep long ma? Oh, tharve si kebap. Kalang di. Adung thengpi lo, la adung ni adak long thengpi lo mati. Oh, oh, oh. Dak kebap lo. Te, kopi ason lo kanghok dun ke? Angton nahok lo lo, abada lo armar palong, angton sebab dam lo lo. Palong, la isi adang he ni lang bo. Kita la an ke, avelo. Avelo di. Angton avelo lo. He ante indang ke basi, kong kan chala. Monit ke ante, monit ke na itu? Monit thangthe. Thangthe di. Oh. Hala alo susu dang ta class dang pu ta ulai lo he. Amar ke ni thang the, aru open he, amar ke lindi lo dak dak neli kina dum tok de he. Lindi. Ama monit kina dang the lo ta ho ni kon he lo. Tangte la Karbi Anglong along non madak education EM Richard Tokbi kehai atum aphan nangli ahin pen kopilo kaningje pon kangtung? Oi la, hem ave, nerap te kine kine bak, nerap nai ma. Kalang di? Kedamtang ta mena non kedobom BJP sorkar along cherap chetudun bom nangli. Cherap chetudun bom ladak chetudun. Nanglitum hem hum bang ko-an lo? Nelitum hem hum bang phli. Phli. Pinso dolang ma? Avelo. Avelo. Oke, kave aji din kono. An, an, aru ko kono ada hini dola. So, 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 apa na dang dang, yang dang dang. To. Si dak ro men than ik sam. Si, nanglitum, news abitung, so, comment kethe. Nangtum report kardom pajir. Lasi dak ke Angjok Rongpi arong. Lapen Angjir Teron PS. Angkang arlo si dolo. Lasi adap apor baji 7 apor tomon kethe kevang kut pen ajok ladak Rongphar hem, ahem along thengpi kebap ahiring tangrak lapen alanglitum kedo abangke, apran abangke joklo, alanglitum kaprek ahem along tomon thepik pen aphrang phrang labangso arong along tomon kethe vang si kaphere amatsi bang ta dolo. Bangso along ahem abangke angton armari pen nanglok palong kadokave angton armuda ave pin lo lapen alanglitum labangso Rongphar hem abangke akesar abang ta avelo. Pinso soinu do labang kami kam chongdat Guwahati si do, pen arloso osomar banghini do, kadokave bangphli ahem do, lasi alanglitum aphan nahok thepiklo, lasi bangso along penang an ahan nahok kedo pen ajok alanglitum aphan kerap lapuson Karbi Anglong Autonomous Council lapen non Duarbagori along kethibom EM Sir Richard Tokbi lapen non Karbi Anglong along kethibom Doctor Tuliram Ronghang Sir CEM aphan tame alanglitum aphan choningri pilo je jate jen alanglitum aphan mesen pen bangso ahem arit kavepin lapen pe ari pen danglok palong armari kadokave laso ahem ke laso thengpi si bap daplo pusi alanglitum aphan mesen pen lapen prapjin pen akerapji aphansi neli Kangdir Teron PS President hoi pen alanglitum aphan choningri pilo lapen alanglitum aphan prapjin pen akerapji aphan, alanglitum aphan kerapji aphansi ning aklong pen kardom pajirlo lapen rappo pusi ning aklong. Rongphar ahem, Harsing Rongphar pu alangli ningkan kep aphrang chevoi kelo alangli ke non ladak abangke Basapi Lekthepi, neli tame chipolo, neli pini akoklo, alangli abangke Pi ason si man si non osomar abang ke theroilo seta keklem kedampi abang ave. Lason, alangliphan mesen pen kerap ponji aphansi Karbi Anglong, Team Karbi Anglong lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM sir aphan kami choningri.